Ne anta ajat namdun lang le. So pini ke ning thin langno pe kan ne bak chon ajat nam pipe. অ, হ'ব। এই আৰাম। To ana biscuit ta pon la man de dak pen. Dengaon bojar along ta lahai ahormu ke dolo, si ke pipot si dak namle de Dokmoka le kedam ma pe di. So hello everyone, kardom and welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asapso vet video along sitame nangkelangdun-etji aphansi choningri. Laso non abang ke hong ansi bar ponji pi alo, lasi komat mas damji ma hedi. La mo nangtum nangpaklang pon-ikpo. So non abang ke video abang start ponlo, nanglitum nanglangdun-iknon. Non abang ke kebar po pulo. Ke kebar po pulo, sita yo ne chuan ta ne chingsok sela. Lasi non abang ke ready ala, ako mo an le chetong thik lonang. To pini ke netum banghini cho jo, ne pen sir po cho jo. Hi Pino. Hi. Konat dam ke? Adim thanthe di? Thanthe. Pini ke sir angkur atum ta jo, gari khali le. Pini ke banghini. Dating dam-i, dating. Konat dam-i? Dating mari dam-i. Banghini si hong abar ke pini ke sir angkur atum aphan ke aphu atum along take care lo. Lapen okorjang atum ta school hai suti thai ma didi non arni kangsam ko-an lo, 4:39 lo apor. Lasi non abang ke netum hong ansi bar pon lang pulo. Si hadak le nangtum dino nanglitum ta de. Konatsi dam ma mong than pon-ikpo. So, netum dambomlo jo non. Laso inglong amen koson ma jong ho? Kauri Pahar, di? Kauri Pahar pulo. Lapen netum Wag Anglong. Wag Anglong. Lapen arnisi netum Menthu le nangkenam hedi, adukan neli paklang pipo la Tata Mobile bikok hedi, laso adung si do. Oh, laso adim lo jo. Lapen lapu anung ke IB si do mati di. Lapen laso dukan adim along lo netum ok na Menthu nangkenam e ok kreng. Ke non dambomlo jo. So, hodai ke osomar atum pen chehang pon jo titi mati di, pini ke ekdom ebang arjang tang nang nang ason jo, latum sir pen angkur nangdunde ma hedi. Bang arjang tang ason lo. Aphu abang ke nangpudun lang paniya oi bon de pu. Sita vanvedetlo, hem okorjang ta do-en mati di, lapen ini ta do. Chiru lo pulote atum bai pe di. Amatsi pini abang ke jo. Vanve chenam lo pini abang ke, note netum hadak asoi avedetpo. Amatsi banghini si vangbom jo non abang ke. So non netum kedam adim abang nanglelo mati di, lasi konatsi kedamji ma pu ke non neli nangthan pon-ikpo. So pini ke ingthin langnopik ko neli. Ne chiklo jon thom phli dolo ne. Ajat ta chenam ne di ne mena aphan. La namle jo. Lake chenamlo mena aphan. Pen sir angkur ta chenamlo. Ne anta ajat ta namdun lang le. So pini ke ingthin langnopik kan ne bak chon ajat ta nam pipe. Ne novet aphansi ahormu chenam-i. Lasi pipi ahormu si kenam-i ma. La nangliphan nangche-share pon-ikpo, nanglitum nanglangdun-iknon. Neli paklang pon thekne thekthe ne, bonsita dak pen nangthan pon-ikpo. Ingthin langnopik pini ke ne, bayo aphan ta ajat ta nam pipe. Nai nam piji abang ke lahai jo. Ta lahan nam pipelo. Pini ke ne inutvet a-shopping. So, dam-iknang ho. Konatsi shopping kevang ma hedi. So, netum shopping kevang kedai jo. Dokmoka. Dokmoka main town along hedi. Daksi shopping kevang jo. So, non gari parking lang, anke dampo. De. Dolang ha. Dukan nanglelo di. কিবা থাকে নহয়, ডিজাইন চিজাইন কিবা সেইবিলাকো নাই। অ, হ'ব। নহয়, আৰু আছে নহয়। এই, এইটো কাপোৰটো নালাগে। colour conditioner হ'ব। Non dayo cosmetic dukan alongsi vang. Pipi na nami dak nambom pujo. Colgate na nami dai. Sakori Colgate. Thank you. Puja subscriber hore kam ma beri na subscriber kori. Thank you de. So ne bojar bai kori tanglo. Anke non abangke kecho aphan ok nangpon nangji pu, lasi ok kenangponji pi al hedi, nong ejo aphan. So, hormu ke bui bolo daksi jo. Dai along isi thavel he. Pela pu abangke kecho hormu, osomar atum kecho hormu lo lahai ke. Lahai ke ponpe suli lelo. Ke sir pu abangke ok nam damlang jo hong da. Lapen dam serak rak nangpo hedi, kangting so kali non mane arve kejang bon hedi, ingting pe anlo, ingting thurlo, apor ke non ko ano 5:30. Seta ingting thip anlo ekdom arve kejang bon. Hong ke tomon ta dopik he. Lapen non abangke dam serak rak nangpo, sir ta hong. Hem tekang hen ma hedi. Ning rengno thudak ason lo, kai ason tekang ke mati di. Aphi atum do he, bonseta ning rengno dak ason lo jonon. Si kecho hormu lahai ponpi-olo latum aphan ta. So, dambom nang ho. Pen non abangke arve kejang lo jo pamo neli nangthan-ik mati di nangtum aphan je hong ke tomon thepik arve jang ta thekpe di, so la inu jo ik thur an. Ke time abangke la-an lo jo. Oh, 5:38 an lo hedi. Ekdom arve kejang mo mali. Ingsam dop lo hedi. Ingsam dop lo. So, sir than van me delo melo hedi. Kalite latum pen jongsi la than van elo pulote ekdom utpat po, bojar kori abangke ekdom der ko po mati di. Kangvai asoi avedeji, ajat hormu ta amatsi di la than ke van me delo. So, van me delo melo non ke arve ta kejang lo. Lapen kopipi ahormu mane kevan ke di. Mo ha hem si nangpaklang dam-ikpo. So non abangke dambom lo, arve abu langponbom lo, dak ta langpon-ik noi. Theklongle bon. Arve abu dak, arve abu dolo dak ta ho. Arve the-o lo ekdom hedi, light patur nangse lo kedam hedi. Ekdom ingtingpik lo. Dak abangke neli light bikok hedi, gari arlo abangke light nangtur ang ason lo mane khelan mong hedi, seta hong ke ingtingpik lo, light kapatur nang an hedi kedam. So neli paklangpon-ik de. Dak pen the-ang hoi la ason jo. The-ang-ik lo ta kangting so kali panglempon thun lo ke sining ta kaparlak jok lo jo. Tenda parlak lo pusi neli video abang kori lo. Mobile abang off chek pu sining parlak ko mati di. Ingtingpik jo lang tha. So, hello everyone, non abangke hem angle thua lo jo, arve thepik an. Lapen kopi pisi kevan ma hedi, lasi nangthan nangcheshare pon-ikpo lo, nangpaklangpon-ikpo, pamo ko nangpaklangponpedet mati di. So non abangke lang-ik nang kopi pisi kevan ma. Lapen la plastic aki pen lake sir kori atiffin lo lake, school tiffin. La mimi kedovek lo kaita lake. Lapen lake biscuit, Ke kopi pini lake tiffin lo, so kopi to tiffin. Ke labang ke neli yo. Pipi tong duni ekdom heavy pik yo. Ke ongso kali. Lahai ke kecho ahormu lo. Osomar atum kecho ahormu mane tiffin hedi laha tiffin lo lahai abang ke. Lahai abang ke ne pipi ma kenam ahormu an abang hedi. Labang ke choi. Ke labang ke petticoat. Pipi ma kenam paklang nangkok hedi. So, lata lo. Ke labang ke jo lason achoi, non son chingchoi bom achoi hedi lason. Labang ke. Jo. Kelang me kelang no abang ke riri le, riri le hedi langle lo, bas seta kenangji mati di, avedetlo amatsi, bas la. Kechonam damlo, la chonam damsi kedam. Kaprek jat aphan ta kali. Backpack anke. Backpack. Labang dingche di, neli ke nejon thi-un mati di, amatsi labang ke mo ingkit pen nangkok la ho. Ta ingkit pen si apor itu nangkok. Backpack lo. Ke backpack. Akni duita ke. Lake shampoo, lake. So labang ke ne mehang chivit cream abang lo jo. Pond's, neli mehang ke Pond's ke chivit langme langno si ta hedi, lasi chivit vet. Lalo. So nanglitum ke hana pu ta thek mane men, thek mane hedi, je nanglitum dak hem adung bojar along abang, Dengaon bojar along ta lahai ahormu ke dolo, sita pi apotsi dak namledet, Dokmoka le kedam ma hedi. So mane Dokmoka ta kedamji akam dochet, ya le hedi, amatsi hadaksi shopping kori pinlo lahai ahormu ante hedi. Amatsi hadaksi kori pinlo. So nanglitum ta nangche-share pon-ik pi lo hedi. So nanglitum jongsi neli vlogs kelang nangli nangdokdun pulote like pi-iknoi, comment pi-iknoi, channel along jongsi kimi lang pulote subscribe kori-iknoi. So pini shopping ne inut aphan pajok anta kali. Ante pini video daksi ington-ikpo. Bye bye.